Tau afiafi manuia i le faasausauga a lo tatou atunuu, ina ua mapu mai feau ma galuega sa lota'i ai lenei aso Faraile, aemaise foi o lenei vaiaso atoa i faiva ma tiute sa feagai e le gata i Samoa nei, ia faapea foi i atunuu e mamao. Faaopoopoga o le tatou polokalama ua faaigoaina o le Fofola o le Fala, ia ma le Palemia o le Malo o Samoa, le Susuga i le Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao, ia o lea ua ave i ai le faatuatuaga o lo tatou atunuu, tofiga a le Atua, e tu i le foe, ia aua lo tatou sa i lenei foi vaitau. Ia, alo maia le maimoaga, paia o le atunuu, paia faale-talalelei, paia faale-Malo, ia, e manatu lava le taofi o le a taoto ia faalaugase le tusivi, e le sagolegole i ai se tautalaga. Ae agatonu lava le Palemia, ia, aua lana faiva ma lona pitolaau, ia, aua ou paia ma ou mamalu le atunuu pele. Lau Afioga i le Palemia, ia ofo alofa atu ma faafeiloai atu i lenei tauafiafi manuia, ia, e agatonu lava le malelega ma le tanoa, ia, aua Samoa lea ua alo mai le tapuaiga, ia, a o le i tuutai lo ta vaa aua le faamoemoe o lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Soifua manuia. Ai. Tupuola. Ia, paia foi ma sa ma faiga aua lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame. Malo lava le tauatai, ia malo foi le soifua laulelei. Faatalofa atu i lau maimoa mai foi Samoa i lenei foi itula o le afiafi. Faasauga o ao ma le atu folasa aua le tapuaiga mau Samoa le atunuu pele. Ie. Ia, mai lava i tumutumu mauga seia paia vanu loloto e gase ai ou sa ma ou faiga i paia masani, faale-talalelei, faale-atunuu, tainane mamalu faale-Malo. Ia le Atua i le talitonuga sa manuia mea uma o lenei aso. Gase foi ata o malama, maua atu le pogisa, a tatou feagai ai foi i faiva ma tiute o lenei aso. Ia, aemaise o le faasologa foi o le valaauina, ia, aua lenei vaiaso. Viia le Atua, e i ai le agaga maualuga, ia sa manuia mea uma. Ie. Le aso foi lenei o le aso o le talotaloga ma le anapogi o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Nono ai pea manu, ia, ma momoli lapalapa o malo aua le Atua. Manuia o tatou faiva. Talofa Tapuala. Malo le soifua. Lagi e mama i lau Afioga. O le matou faamalo, ia, aua e pei o lea ua ae mai i faiva o lau Afioga ma le Kapeneta i le Fonousu a le atunuu sa feagai ai. Ia, a o lea lava e molimauina pea, ia e le o sui lava lou malosi. Maua pea lou soifua laulelei ma le soifua manuia. Ae o le a ta amata atu ia i ina, lau Afioga i le Palemia. Lea ua pasia le Tulafono, ia, sa alota i ai le Kapeneta. Ae a o le i sii le tofa i lau Afioga, e mafai lava ona faamanino, aua o lea sa i ai le fue o lou ulu foi lea faapea e leai se mea o le a faanatinati ai, a, tatau ona ave fai ia faatalatalanoaga ma ui i auala e masani ai Tulafono. A o lea lava e taofi lau Afioga le faiga lea ua fai ai le Tulafono lenei. E mafai ona aumai ai le faamalamalamaga ta amata ai lau Afioga? Ia, faafetai. Ae le i faia se tala i lau fesili, e avea lenei avanoa taua e momoli atu ai le agaga faafetai tele. Ie. Tapuaiga mau foi a si o tatou atunuu. Ia, aua e ese lava upu faa-Palemene, ese foi upu o le taua polokalame. Mo. Aemaise le faasausauga paia ma le mamalu o le tatou aumaimoa. Malie. Faafetai le tapuai atu, faafetai foi le tatalo atu. Ia, faafetai foi le tulaga o le tapuaia o le alofaiva o le Palemene. Ie. Ae Tapuala, ou te manatu o le tasi lenei fonotaga taua mo au lava ia, faataitai o le Malo, aemaise foi le Vaega Faaupufai ma le Faigamalo filifilia fou, ona o le uluai Tulafono lenei ua patino i le Faigamalo filifilia fou. Talu ona tulai mai. Talu ona tulai mai. Ia, a tuu faavasega la i tala faasolopito, 6 masina, ae pasi se Tulafono fou. Matua foi o faigamalo uma, e fia tausaga o tau tapena nei mea Tulafono. Mo e saunoa. E fia taimi o tapena. Umi, o isi lava Tulafono e tai 10 tausaga o tapena. Moi lava. Tulafono foi lele o fanua ma suafa lea na fai nei 7 tausaga o tapena. Ia ma le mau Tulafono e tapena. Moi lava. Ia a le 6 masina, ae ua tapena le anofale o le Tulafono lenei. O le Tulafono foi Tapuala, e le o se Tulafono laitiiti. Moi lava. Tala faasolopito Samoa ma ona pulega o tupe maua, tupe faaalu, ma le faatinoga o tupe pulea tupe a le atunuu. O le tala faasolopito, o se Matagaluega muamua lenei ma se Faalapotopotoga a le Malo, o le a latou vaaia se tino i tupe sili ona tele i totonu o le paketi a le Malo. Manaia. Aisea? E 102 miliona i le tausaga. E 510 miliona i le 5 tausaga, i le 51 itumalo. O lona uiga la, e le laitiiti le tapenaga o le Tulafono. Manaia lava. Ae pau lava le mea sa lagona ai lava le mafanafana, ia, ma le agaga tulituliloa, leaga o le tapenaga sa tatau ona fai i le Tulafono lenei, sa tatau ona amata mai le 2021. Ina ua amata le tapenaga o le Vaega Faaupufai. Peitai, ia, e le toe na ma se laina le tulaga sa i ai foi le taitaiga i lena taimi ma le matou nutimea faatasi, ia, ma le auala na faatino ai. Malie. Sa i ai lou talitonuga faataitaifono, faasui taitai, ia, o le mea lea e tatau ona tapena i lena taimi. Malie. Peitai, ia, e le toe na ma se laina ua le ogatusa sou lagona, ia, ma le Vaega Faaupufai, ia, ma le mea sa i ai le taitaiga. Lea lava la na faapafala ai faapea. Taoto faaleilo. Ioe, ae ina ua tulai mai loa le tulai mai o le pulega fou o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le mea muamua lea na matou vaai ai. Faapine loa, faamautu loa, faafai loa le mea e tatau ona fai. Ia lea la na tapena nei mo le 6 masina. O le Tulafono la Tapuala, o se Tulafono ese le faataua i lou lagona. Leaga aisea? O i, tulou lava, tulou lava, o le fatu lea o le faigamalo. Ma o le fatu foi lea mo le lumanai o le atunuu. Moi la. Aua e faalogologo lelei atu i le taimi na talanoa ai le lipoti, ma talanoa ai vaega o le Tulafono, ua matuai feliuai atoa ia le faamoemoe o le faatuina mai le mea sa i muamua i le taimi lenei. Faatu le pulega fou. Latou te vaaia lava le atinaeina nuu ma afioaga 51 itumalo. Ia faatulai le isi Matagaluega fou. Fou. Ua le toe taua o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, a ua tau o le Matagaluega o Aiga ma le atinaeina o faalotoifale i tulaga masani. A ua fetuunai uma ai ma faiga faavae, o le auala e faatonutonu ai ia mea lua ia ua sipiliki. Manaia. Manatua ua leva na tatou mai le 1990 na faataunuu ai le 1990 na faavae ai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Sa i ai totonu ma atinae o nuu ma agafesootai. 1995 na faamautu ai le mea lea o le Internal Affairs. Faamautu pulenuu, faamautu tina, 25 tausaga talu ai. 1990 le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, lea ua 1925 i le taimi lenei, ova ma le 30 tausaga. I le matau la Tapuala ma le mafaufauga na i tua uma o le mea lenei, o le a le atinaega fou o Samoa, o le a fai? Oi, o le atinaega o aiga, pei o le mau faavae foi le Faatuatua i le Atua Samoa. Moi lava. Aiga, nuu, afioaga, nuu, ekalesia, faamoemoe atoa lena. O le Tulafono la ia Tapuala, o se Tulafono ese le taua. Moi lava. Ae ua vaai, e tatau ona i ai le tulaga o le faateleteleai. Ona o lenei le itu. O Me, Iuni, Iulai, e tapena ai le paketi fou e amata ai le tai 2 miliona. A itumalo. A itumalo. Manatua la oe o le 1.8 lea e alu i le taimi lenei. O le feagaiga tuai lena mai le 1 le miliona. E le mafai la ona aumai le Tulafono o le feagaiga tuai. E fai ai le feagaiga fou lea o le a fai. O le tele la o le anoanoai o le tapenaga, e tatau ona uma le masina lenei, ua pasi le Tulafono. Lea la ua pasi. E la ave nei o lea na amata nei le masina fou, ona tapena loa le paketi fou mo le Tulafono lea. Ma le Matagaluega fou. Ma le Matagaluega fou. O lona uiga e matuai taoto lelei ai i le agatonu le faasologa o le $510 miliona i le 5 tausaga, ia ma le $102 miliona i totonu o le tausaga e tasi. Ia, o le a matuai tele lava la le tulaga o le faamoemoe i le puipuiga, faatonutonuina, mataituina, ia ma le faagaoioiina o le Matagaluega. Ia, o lena ua uma ona faatulaga le mafuaaga ua ala ai ona faanatinati. Ia. E ui foi lava ina avatu i le Maota. Ia, e amata ona sau isi lui sa le masani ni lui. O le mea malie lau Afioga i le Palemia, pe ua tatoso mai tausaga ua alu. Ia, a lea foi na taua e lau Afioga, e le fou. Ia, ua ou musu lava e toe suesue se isi laupepa e fai ai foi nisi finauga. E leai ma se mea faapea na tupu i le 1982 lea na aumai i luma i le taimi na fai ai le... Ioe, o na taimi, tulou lava le 1982. Sa leai se Tulafono sa faanatinati i lena taimi. A foi la sa alu a le laalaa mea toeaiina sa fai. Ia, faifai malie mai. Ioe. Faatoa tatou o le mea faatopetope ma le mea faanatinati ina ua tulai mai le susuga a Tuilaepa e avea ma Palemia. Ioe. Ia faanatinati sa faanatinati, e faanatinati le atoatoa. Ia. A o le tatou faanatinati lea na avatu nei, e i ai lona mafuaaga. O lona mafuaaga o lo o loma le taatiaga o le Tulafono lea e agai mai le paketi, aua a le suia le Tulafono, e le mafai ona faataatia le $2 miliona i totonu o le paketi fou sa fai. Ia, e ui lava la i le matau atu a le atunuu i le tele o le tulaga i le manatu faaalia ma mea uma, ia, ae i ai lava le upu a le atunuu Tapuala. Moi lava. Se a manino le mata o le vai, toa le tai. E fiu foi le tagata e tausaili se mea e pupuni. Ua iloa foi le vai a o le taimi e pa ai e le sue le vai lona avanoa. Ia. E fiu e pogipogi. E alu lava le vai. E tafea ai pe a le... Pe a taumafai e pupuni. Ia, pei o le tulaga lena. Ioe. Lea lava na aluai, aluai, ia, po o le a lava foi le taimi na maea ai. O le mea sili ua tau lau o le faamoemoe. Ma e tele le tapenaga. Lea ua uma nei le tulaga o le authority. District Development Authority. O le authority e tapena ai le atinaega o itumalo. Ia, o la foi la e faatali ana faiga faavae ma Tulafono Faatonutonu. E aumai ai foi la, e i ai atugaluga na na omai ai pei o le Tulafono pei e matutu. Manatua e i ai le Tulafono Autu, e i ai le Tulafono Faatonutonu, e i ai le Tulafono Faatino. Moi lava. Ia na faasolo ai, ia, ma isi mea. E i ai le tulaga lea aua e manatua foi o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, o lea sa i ai le atinaega o nuu ma ana fesoasoani i totonu. A na sii mai lava o le Tulafono na e aafia ai Pulenuu ma Sui Tina, tuu i i. Leai ma se mea o suia. Tulafono na na tatou omai ai nei tausaga e tele. Na o le omai o Pulenuu ma Tina faatonutonu atu e le Matagaluega. Omai faatonutonu atu e le Matagaluega. Faiga fou lea o le a fai. E le toe faatonuina e le Matagaluega, o lea o le a faatonu e le pule mamalu a alii ma faipule. Ma le fono faavae. Manaia. Pau lava le mea ia mautinoa maua si a latou totogi ma mea uma ma latou matafaioi sa masani ona fai. Lea o le a faatino i totonu o le fono faavae. Ia, atoa ai la ma le faatulagaga o le Matagaluega fou o aiga, o ai aiga. A le toe faapitoa manu ia tasi, tina, fanau. Ia. Ia, o le aafia uma ai aiga atoa. O mea uma la mo le manuia o aiga atoa. Manaia. So o se mea, faatoaga, faigafaiva, siosiomaga, aoga, soifua maloloina, atinae, mea uma, o i lea la a faapatino ai le faamoemoe. Ma e faafetai i le Atua ua pasi. O nei le taeao na ou saini ai le pepa e ave le Ao o le Malo e amata aloaia loa le tatou faatulagaga o le Tulafono. Malo faafetai. Ua lea sa i ai ma le isi mafaufauga atonu o lea ua manaia foi lea ua faamanino e lau Afioga e i ai isi Tulafono Faatonutonu lea agai mai, aemaise foi faiga faavae. Aua pei o lea sa faapea mai le itu e agaia le Malo, o le a taotaomia ai le pule mamalu a alii ma faipule. A lea ua manaia lea ua aumai e lou finagalo ia pulenuu ma sui tamaitai, aua o sui o le a pulea e le itumalo. Aua e silafia Tapuala, o le tasi lena oso faitele lea na fai nei i le fono lea na fai nei. O taumafai e faatupu se manatu i le faafogafoga mai le pule mamalu a alii ma faipule, ua aveesea le latou pule mai le faagaoioiina o le poloketi. Manaia. E pau lava le mea lea na mataitu lelei e le faigamalo, o le tulaga e faapea, o le vaaia ina ia malupuipuia le poloketi, e tatau ona sao tagata e saofai. E le o aveesea le finagalo ma le tofa i itumalo e tau i le fono faavae o mea ia matou te mananao e fai. Manaia. A o le auala la e faafoefoe ai le saogalemu o le poloketi, e tatau ona sao tagata e saofai. Tulou foi lava le tulaga na manatu ai. Leaga o le mea lenei pei o le mea foi lea sa pisa ai po o ai ona le pepe. Na o le tagata matua toala faaautama na fanau mai lou manava le tamaitiiti. E malamalama i ai. E alofa. Ma alofa, sao. Ioe. A o le tagata e le sana tama, na o le fue lava. E fuefue lava mai maliu. Ia, moi lava. O mo mai. A o le ituaiga mea lea sa faanaunautai, ia sao i latou o e faafoefoeina le Faafailele. Faafailele. Ioe. Ia, ua vaai atu lava i le sau, e le tasi e le lua, oka oka. Ua omai faasoloatoa pe faitoeiina ua ua leai se tou pule. Ua ai se tagata ia e pei ona tatou isi nuu ia ua omai pulea le tatou fono faavae. Ia ma le mea la lea e faapea, o lea ua fai mai e le Malo o latou poloketi ae le ni poloketi na tou manao ai. Ia o le faataitaiga la, o lea na fai atu nei le Malo i le poloketi fou, avatu le 150 a tagata uma e fai ai le Back to school. Back to school. Se mea leaga la le mea lena ua fai atu ai le Malo. A lea pei e tauanau atu. O mea e fai atu le Malo e leaga. Ia o lona uiga la, sa tee la i le tulaga o le 150. Ia pei o le a le toe poo mai, fai mai leai matou te lagolago i le 150. A lea faatoa uma nei. A lea faatoa uma nei fai mai, o atu le Malo fai latou tonu ae tuu le tonu o le nuu. Tapuala, e le faia e le Malo se faamoemoe po o se poloketi e faaletonu ai le itumalo. Manaia. Ia ua nei la le pisa, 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 pisa. Fai mai, o se mea mataga le vaai mai o Malo mai fafo, o lea e aumai tupe e fesoasoani i tatou paketi, ua tufa tupe i le atunuu. Oi, sorry. Ia ua nei la, fai mai ma sui, fai ma Sui Taitai o le Itu. Ia pe aga le kasi e le itumalo la e gavatu la e kufukufa mai. Me le sisi na kisi ai. Me le me le leaga le oo i tua le latou. Ia vaai atu ua tofu itumalo ma le Facebook page. So o le tasi lena mea Tapuala. Emo mai lava le camera a le tagata ia. Moi lava. Ioe, ou ata lau tilotilo atu. Ia, o saafiafiga. Atonu foi e i ai nai saafiafiga ua falo e le isi le taliga o le isi tuaiga o i luma o le kiu. Ia, ae i le vaai mamao ma le tilotilo, e tasi lava le faamoemoe o le Malo, ia ina ia saofaga ma ia maua le avanoa e soalaupule. Aua e le taofia, manatua oe o le Fono Faavae, ua na o i latou lava e faagaoioiina. Ae a leai le finagalo o alii ma faipule, e leai ni mataupu e fai, e folasia. Moi lava. E le faapea la na ona nonofo o tagata ia lea o finagalo i le isi aualii i luga o le Fono Faavae, ona latou faia lea o le tonu o mea e faaalu ai tupe. Leai. O le tonu e sau mai le pule mamalu a alii ma faipule. Moi lava. Ia ona faasoa loa lea. Ae pei o le anava lena ua ou matau atu i le finauga sa fai, pei ua faoa le pule. Ia, ae o au ia e tautala pea au i lou itumalo. Ou te le filifilia sau komiti Tapuala. O au ia na ou fai atu lava, 14 le tatou komiti, pule outou po o ai e aumai i totonu. Pau lava le mea, o au e Taitaifono, o le toeaina lea le Sui Taitaifono, teutupe lea, failautusi lea. E na uma loa lea. A o le filifiliga ia, se e pule lava latou. Pulenuu, sui tina, omai tatou talanoa ma fono, fai le tatou polokalame. Manaia. Fai annual plan, ia ma faasolo ai lava. Ia, a o le tala lava ia na ou fai atu, soa le pule. Soa le pule talanoa. Se leai lava se mea e toe maua nisi tala i tua. O le talanoa e maua ai le faamoemoe. E foi sa e vaavaai atu, ua vaavao lava le mea i le fia Taitaifono o le isi aualii. Ia na manao le tofia atu o le Kapeneta lana Taitaifono. A o le mea ia, se o e talanoa. O e talanoa, o le a le mea e iu i ai, o le mea lena e fai. I le ma lenei lau Afioga i le Palemia, o lea e faapea mai lo latou finagalo, fai se faiga faapitoa ona o a outou afioga o sui usufono. Ae pei o lea e faamanino e le Minisita, leai o avanoa faigaluega mea ia. Ia, tulou lava, aua e silasila atu foi i le mea sa finau ai le Fono. Ua pei foi lea e mananao a tau loa le sui usufono, ua pei o le sifi. A o le mea lena lea na ou matau. A tau loa le sui usufono ua mananao e o atu uma le nuu e ifo. Ma le mea lena a alu atu le sui usufono, ia ua fai tulaga na e pei o le mea lea sa taumafai mai le isi sui o le le manao e interview Tuilaepa i le e le aufaigaluega, le aufai interviewers. Se o mai i lalo. Ioe, o ai ma ai ma ai ua uma ona faatulaga atu faiga faavae a le Malo. Ioe, ina ia fai la le mea lena, se la iloa uma. E le faapea e tulou lava, o i ai Tuivalea ia i latou na fai le interview e vaai atu lava o le sa Palemia i le 30 tausaga ae soona fai i ai tala. O la foi sa i ai le ava. Ae ia e manatua, e fua le faaaloalo mai o tagata i lou faaaloalo o tagata. Fua le talitea. Ia, ioe. A faapea e te alu atu ma lou fia sifi, ia e faasiasia atu i o. A o la e saofai mai tagata, ua mo le Samoa, e tupu lava le tagata i lona aiga. Mo i lona. O le mea la lena e oo i ai. Le le mea. You have to earn the respect, Apuala. Mo i lava. O iloa foi le Samoa, a e faaaloalo, e faaaloalo mai foi ia te oe. Mo i lava. Ia ke le migao loa, ia na iloa loa le mea e te oo i ai. Mo i. E leai se kamaliiaga i te alu, a e manao e te fia sili, lalo. Mo i, mo i lava. Ia o vaai atu i le mea, oi, oi, o se tauga mai ia matou, matou le. O auauna. Ia. Auauna le itumalo. Malie lava. Ia, ua le alu atu, alu atu le saofai i tua. Sili atu le faapea mai, afio mai a lau Afioga i le Palemia i luma i. Ia. Ngai le o ke whai kaka, aua koe pisa kele ua sē le nofoa ngai ke nofo ai. Ia, pei o le tulaga lena, o lea e le tau fai atu. Manaia. A foi na iloa le pisa, o le a le upu na lafo i tagata alo o le atunuu. Ia ke musu langa lau uma fai upu i totonu o le Palemene. Mo i lava. Ia, la e matau Samoa. Malo faafetai. Taua tele la le faafofoga mau a le atunuu. Ia ma o se matatia e ausia gata, pe a fua i ai i le Tulafono fou a le Vaega Faaupufai lea ua faigamalo fou. Ia lea foi ua toe pasia i se taimi puupuu. Ia malo faafetai i lau Afioga i le Palemia, aemaise foi le o le Minisita alii e ona le Tulafono o le matua tagata o le va. O le tamaloa o le grandfather. Hey, atonu e grandfather, a o lau faaigoa o le godfather. Kia faigaluega. E le faapea o se mea tulou lava. Ia. Nei fao le viiga. Moi lava. Nei fao le viiga. E le i faigofie lau filifiliga i le tagata e saofai i le Matagaluega lea. E le i faigofie. Moi lava. Faalua, faatolu. Ia, ma i ai foi nisi o au tagata ou te fesili pe i ai fautuaga. Ae sau lava le tali, alufilufi. Ia faafetai i le Atua. Ia. Leaga e tulou lava pe a o si ana tala, tasi le masina talu filifili ae tofi le Minisita. Lea foi sa tau faatusatusa mai le au le au le Speaker. Faafia na sue le au se Minisita. Ia, ia, ae viia le Atua. Malie. Ia, pau lava lea o lau faamalosiau, ia manino ma malamalama le lona finagalo. Ia, e ave foi lau faamalo, tulou lava, ave lau faamalo i ai, ona e le laitiiti lana galuega. Mo. Ae pei lava o le ta talanoa, Tapuala, o tama fanau nei i le atunuu, Malie. i le 20 ou tausaga i le Palemene, ou te vaai i ai o ni aseta taualoa aoga mo le lumanai o le atunuu. Moi lava. A ma la ia e tatau ona matua e faafailele lelei. You know, o a ni mea uma na ta faasavali mai ta ita 20 tausaga talu ai, o a ni mea lelei ma ni aoaoga lelei, tuu i i. Tapena ai latou. Ioe, la ua ta iloa lelei ia fatia, ma luitau le mea na ta savali mai ai, ave le mea ina ia aua ne i toe asa le ogasami ua uma ona asa. Moi lava. Ia matuai tatao le mea lea. Foi ta te manumanu i le tulaga faigata ma luitau sa ta savali mai ai. Ioe, e le faigofie. Tapuala, na ou sau, ou sau ou faipule. Sui Fofoga Fetalai. O le taavale sili na malepe o le Ofisa o le Fono na ou fealuai ai. Kukulu ma susu ma lou ia e kafe mai le kimu i le va o le faamalama ma le. O le taavale sa lavea soo o le taimi lena. E le i soo ofisa, o le toilet tulou lava. Pau lava lea o le avanoa na maua o le toilet tuai o le ofisa, ou sau fau ai lou ofisa. Ioe, amata mai ina le tautua mo le 10 tausaga seia oo ina ou saofai i le nofoa o le Fofoga Fetalai. Ioe, savali mai ina Minisita aveese, ou toe savali mai i totonu, fai le faiga palota, toe sau foi, faatu le Vaega Faaupufai. A o le faafaileleiina la lena o le ituaiga, tulou lava tama fanau lea e imo e faauo. Savali mai lava faitotoa loa. O le eseesega lena o lenei vaitaimi ma mea uma. A ia o latou iloa foi la, ia manatua, ia tapena lelei, ona latou te le i aoaoina le mea lea sa ou savali mai ai. Ia, tele le auala le alu. O lau la galuega ma lou valaauina, ia o le faamalamalama, vaai le mea lea, tilotilo le mea lea, vaai le mea lea. Ia, e le faaviiviia ia moe faauo. Ia, o le eseesega la lena. Leaga lea sa fai le finauga talu ai nei. Ae lea na ou fai atu o le Godfather. Ia ua fai fai nei, fai fai nei le tala a le alii la mai la e vaai la la mapingi i le vale. Na paka ma sesee so. Ia. Na paka ma valu le ulu. Sega tele la lena. Malo faafetai. O le a le laasaga lea ua agai ai le lakapi? Ia aua o lea ua faamavae ia Susuga Tuilaepa. A o le a la le mea lea ua taoto ai nei le Iuni? Ia, e le natia. Ua uma ona ou folasia ia Samoa lou lagona faataitai. Ua uma ona feiloai ma le Iuni Lakapi a Ausetalia e lagolagoa le talosaga. Malie. Ua uma ona omai i inei le Iuni Ausetalia ma omai i inei le Iuni Lakapi a le lalolagi. Ua uma ona ou talanoa i le Taitaifono o le Iuni Lakapi a le lalolagi ma tau i ai le finagalo o le Malo o Samoa. Malie. Tuu mai le avanoa, se i soa le pule, tatou faafitauli faalotoifale. Malie. Aisea? Tapuala, ua leaga le tatou tulaga o lea ua tatou i ai. O le pulega. Mo. Ana lelei, e leai lava se pisa. Se ana lelei le pulega ma lelei le tulaga o le tatou au ma lelei le tulaga o lea tatou te i ai. A e tale. Aga mai au saini loa ave loa le tupe. Ia. La e lelei. Ia la e faafefea avatu la e faapenei mai le masae tulou lava le atunuu. Lona uiga na lako 50 miliona lea alu uma i ai. Ia. A o lea e taumafai le atinaega o le lakapi. Ua oo mai Iuni uma e 20 pe 16, 20. A le atunuu. A le atunuu ma faaoioi mai. Manaomia se laveai. Ou fai atu, o lena e i outou aao le laveai. O e sui le pulega. Ia. Ona mautinoa lea ia e fai le mea lea tou te finagalo ai. Malie. A tou le mafai loa ona sui le pulega, ua tapena le Malo, tapena le Iuni fou. A lea la tapena le Iuni fou. Na oo mai nisi o le Iuni tuai ma matou feiloai, fai atu, vaai, ua uma ona fai lau tala ia Samoa. Ou te le toe manao e vaai ni mea faapolokiki i totonu o le Iuni. Malie. Leaga o i ina lea na leaga ai le tatou Iuni. Ua outou filifilia faapolokiki le Iuni a le atunuu ae tiai le mea e tatau ona fai. E le la taatia. E lea ua ou vaai atu na ua faamavae ia le sa avea i le Taitaifono. Lakapi. Ia manatua, e la i ai isi. E tatau ona latou logosaia le tala lea na fai atu. Have a clean start. Amata fou. Avatu ni tagata fou, e le o i ai ni, tulou lava, e le o i ai ni fue e tāupeupe ai. Amata lelei, aumai tama taaalo la i fafo. E le o ni faipule. Omai, omai e talanoa fai le tonu. Malie. Tapuala, ou te le fai atu ua tatou i luga o le world standard. Ia, maoi lava. World standard. Pau lava le mea lea e faaletonu o le faatonutonuga. Ia o tama i le malae, ua o tapena ua i ai mea uma mo latou. Ia o le tama i le malae, o la e sao lona mafaufau e alu atu taaalo. A o le alu lea o le tama o le malae, o la e manua lona loto. O le a le ka alu lenei la mo. Ia, o lea la ua i ai i le taimi lenei, ma o lea ou te faatali, e faapea mai le latou tusi. Ae o le mea ia lea ua ou tapena i ai au ia, ua fai le tala e matou te feiloai faatasi ma le Palemia o Fiti, ma le Palemia o Toga, ma le Palemia o Ausetalia. Lea la e ave lau tusi i le valaaulia faapitoa ai le Palemia o Ausetalia i le tatou Tutoatasi. Lea foi e valaaulia le Palemia o Toga ma le Palemia o Fiti, atonu matou te feiloai mai i inei i le ia Iuni. A ua uma ona ave i ai lau tulaga o lau endorsement e saini Samoa i luga o aiaiga o le tupe e aumai le lima o le Malo seia mautu le itutino i inei ona faaalu loa lea i o le tupe. Manaia. Ae ou te le manao e le aafia tatou. Ou te manao e aafia tatou. A ia mautinoa le Malo o Ausetalia, ia aumai le avanoa se i fofo ai le tatou mataupu faalotoifale lea e fai. Ae ua le mafai ona toe natia. Leaga o la e tusi le aualii lea i o, o lea e lelei mea uma. Ia, lea ou te fai atu au ia, e le mafai ona lelei o la ua i ai results o mea ua tutupu. Ia, ui o lea, tatou tatalo ia i le Alii. Ae la ua uma ona ave lau tulaga o le faamaoniga i le Malo o Ausetalia. La e ave nei, e ave nei lau tusi. Ia, ona ave loa lea e faagaoioi ona lea na oo mai lava le sui o le Iuni Lakapi Ausetalia. Fai atu lelei, o le a tatou faagasolo. Ae se i uma ona soalaupule le mataupu faalotoifale. Ae le i taunuu mai lau Afioga pe le i tapa foi ia a latou lipoti o Tala o Tupe, aua e pei o le tasi lava lena mea o lea e va ai nei le fogavaa i le mataupu lea. Manatua foi oe o le Iuni Lakapi o le Iuni Lakapi Tumaoti. Ia, e i ai lava tulaga o Tulafono. Na o latou lava e tilotilo i ai. Ia na tatou faia foi lea o le pese tamaiti. Nana, nana, ma te ia ma te fa, a matea. A matea mai a gau. Ae uma, ae uma le gau ae le iloa po o fea o tu ai le tulaga o le aulopi. Pei la o lea e aliali mai ai i le Tala o le Tupe la i ai. E le, tulou lava, e le olegia e se isi i fuainumera. Figures don't lie. Manatua la oe, o le a le tulaga lea tatou te i ai? Tuufia tatou lea ua i ai. Ou te le o mailoa foi. O lona uiga ua leai se numera. Ailoga o toe faitauina le tatou. Pe o manatuaga i fusuaga le ana movie aso. Ma mo le pagaosa faalava. Alu atu au maua le taaloga, maua le taaloga. Ae kolegi le fia tausaga au toe leai se taaloga e maua. Talofa e. Ia, malo. Taua foi lou finagalo. E taua tele lau pitolaau faataitai o le atunuu ina ia mautinoa e, aua e tauvalea uma tatou pe a faaletonu. O lea la aumai e nisi o le, ia te au ia le faasalalauga a le newspaper foi lea ua tapu e lau Afioga le Samoa Observer. Faapea sa oo mai nisi i inei i lou ofisa, latou foi ia sa faia latou poloka ma tulaga o le, i le tatou maketi fou lea ua tapena e tatala. O le a se silasila a lau Afioga i ai, a o le a se mafuaaga ua ala ai ona masii mai i latou nei? Ia, manatua foi Tapuala o le tatou maketi lea e faamoemoe e tatala nei le Aso Gafua lea o le a sau nei. Ia. I le afio mai o le Afioga i le Palemia o le Malo o Niu Sila. Ma o lea sa faasalalau ai, e i ai faleaiga, e i ai faleoloa, e i ai mo stall foi o handicrafts, ma mea faapena. Ina ua taunuu mai le faigamalo a tatou i totonu, na ou vaai ai sa ou faapea i le fale lea, e tatau ona fogafale lua. E, tele tele le fale. Tele le fale, tele le space, tele le available space e tatau ai ona fai i lalo, fai ma fogafale lua, ina ia matua ofi se fia selau tagata i totonu i le faaaogaina o le space. Ae afai la e te afio i totonu, ua na o le floor i lalo, a o luga, matuai maimau uma le tiai. Ia, o lo o faasolosolo pea le mafaufau i le taimi lenei, ina ia i ai le auala e mafai ona toe faatino ai se isi auala faaopoopo. Ae talosia ia po o le a le ituaiga auala e mafai, ua leaga e i ai loa tagata i totonu. O lona uiga seiloga e toe tapuni atoa ae toe fai. Pe fai foi, ae fai auauai. O le tele, tusa o le, Occupied lea e occupied ai lalo, e tatau ona faapena foi luga. Pe mei uma faleoloa i luga, ae tuu i lalo faleaiga ma mea. Ma poloka. E faapena. O lea la ua oo mai i le taimi ua faasoa ai poloka, ua le taitai lava poloka i talosaga a tagata. Aemaise lava nai tagata ua leva ona tautua ai i i. Ua leva foi ona ou tautua i le maketi. O au sa avea ma musika o le maketi lea sa tata e faafiafia ai tagata i bus stop ma mea. I was the music man. Sa i ai lou fale kaseti, fale CD i le maketi lea ae le i mu. Ia, ua oo mai la i le taimi lenei, ia, ua leai se isi e le manao. Ia, na ave lea o lau talosaga leaga ua tele nai tagata ua o mai, ona o le fetuunaiga lava a le ofisa, e i ai nisi o i latou sa i ai a latou poloka muamua, ae sa nofo aitalafu. Ia, ona ou fai atu pea lea i le tulaga i le au i le au vaega uma lea na aumai, lea na afifio mai, vaai, omai, fai le tatou tonu lelei, aua le faapopolea, a saili le auala ina ia mafai ona latou maua foi le avanoa, ae ave le faamuamua ia i latou o lo o sili ona manaomia. O lo o i ai nisi o i latou o la e i ai isi a latou pisinisi i totonu o le taulaga, ma nisi a latou opportunities, ma latou o la e i ai isi a latou faleoloa, ae a pe a ave muamua le faamuamua i nai tagata la e matuai leai lava se mea e tasi. Ia, ma lau tuualalo la na ave i le Komiti Faapitoa o le Maketi, ave le faamuamua ia i latou e tatau ona ave i ai. Ia, ma tapena le isi mea, le isi laasaga, ina ia tali uma manao o tagata. Ina ia i ai le tulaga aua o lea e faamoemoe nei, a uma ona tatala i, na outou silasila, ua uma ona tapena le fale, fai le car park, fai bus stop. E uma loa i liliu loa i le mea lea i uta i Fugalei. Fugalei. Lea faatoa tatala nei 24 itula. E toe rearrange uma Fugalei. Ina ia maua la le avanoa mo nai tagata lea e le o maua ni avanoa i le mea lea. Ma ia aua ne i le mea lea e tu lau shop Fugalei toe tu lau shop i Savalalo. Savalalo. Ia ma o lo o i ai le faamoemoe e vaai po o le a le aikia e toe faaopoopo ai nisi potu lelei mo i le fale fou lea. Ae o i na ou iloa ai le tele o aiga e tatau ona manaomia pea le faamuamua, ona o i e ola ai le atinaega. Moi lava. Ioe, ia na uma loa ou tapuni le bus stop lea i i, lea ua sifi atu le maketi o i'a i uta, le maketi la i uta. La foi ua upgrade i uta i le mea la i uta i. Fugalei. Pau lava lea o lau tuualalo i si o tatou atunuu, lava le onosai. O lea faatoa 6 masina o le tatou faigamalo, o lea alu atu lava le renovation. Ia ua le tamai poloka lea le faatau panikeke uma ma mea lea le va matua ifo faafesagai ma Savalalo St Mary's. Toe faafou uma lava i ina. E oo i le mea lea ua e vaai i faleie fou lea ua pipii i le pa a le LTA lea i i, nai tagata ia faatau apainu, nai tagata uma na, e oo uma lava i ai le tulaga o le faasoa. La ua tapena e le Malo faleie ina ia malu ma ia aua ne i poloka le latou operation. Ia o le lava la o le onosai. A o le tatou fale fou lea, ia ua uma ona ou tuualalo i le afioga i le Alii Pule ia Ulugia, ia ma le afioga ia Foisala ma le Komiti, se i silasila ane. Ia ua outou vaai i le tumu, ua vaai i le tumu, ua le ofi lou potu ananei le paia ma le mamalu maualuga o si o tatou atunuu. Ia, te le manao e talitualimaina se talosaga e oo mai ma se isi. Manaia. Ae ua uma ona ou talosaga i ai, toa mai le tai, o lo o faasolo le faamoemoe o le faasoasoaina. E le ma fai lau upu lea, Tapuala, ae le i uma le tausaga lenei, ua nofoia uma lava tagata nei i totonu o le mea e tatau ona fai. Leaga o le mea lea o le tiute o le Malo e tatau ona fai, o le maua o avanoa tutusa mo tagata uma, ia ma ia i ai le avanoa ina ia maua le atinaega o aiga taitasi. Ae talafeagai le fale ma le seleni na faaalu ai? Pe a fua i ai i le mea lea ua tupu. Ia, e i ai lava nai mea, aua ou te oo mai ae fai mai le pulugamisa a le konekarate faufale ma le inisinia a le Malo. Ioe, ia, ua see le galuega, ua tuai ona faaaoga le tupe a Niu Sila. Ia, a o faafitauli lava ia e tutupu, tulou lava, e ese le tau e tender ai, ae uma ane, ua ese le tau faaiu o le galuega. O le o le mea o le mea o le mea lena lea e tau fofo nei. O le tulaga o le tatou tender support ma mea uma. O le sefega o tupe a le Malo o Tapuala, a oo loa i le taimi e faatulaga ai le tau faavae, e le tatau ona toe i ai ni tau faaopoopo. O lona uiga, e tau mai i ina, sa fai le togafiti ina ia i ai mea faaopoopo, e maua ai tupe faasili a konekarate. E leai se galuega e design ae toe fai mai, oi, ua galo na, ua galo le fau na fai le amo pou. A la e togo le ata. O le ituaiga mea foi, ia ua galo na fai le vivi tulimanu o le a, po o le pou kee, po o le pou soa, po o le a. O le faafitauli lena. Ae ou te talitonu ua maea le galuega ae se i toe vaai, se i toe tilotilo po o le a le tulaga o lona aoaotelega. A o tai ai i le Observer, ua mafua ona ou fesili, ia aua foi o lea e faasa ona pue ma fai ni news, ae o lea e alu atu le news a le Observer i lou ofisa. Ia, ou te le iloa pe faapefea na Na latou maua mai. Na latou maua. Ia, ou te iloa foi, faapea le mea. Ua iloa foi a omai tagata nei na omai ia te au, ia o la e omai foi lava ma isi tagata e tulou lava. E sau e sulu mai e manaomia le fesoasoani ae sau toe spike. Ae le afaina. Le afaina. O mea lelei mea ia i lou talitonuga o le lipoti o mea e tatau ona tilotilo le Malo e foia. It doesn't matter. Te iloa e tatau ona fai. Ia, aua sa i ai le latou tusitusiga foi lea e faatatau i lau Afioga ma le latou camera faapea ua ave e leoleo. Ia, ua uma ona ou faailoaina aloaia faaaloalogia na ou fai ai, aua ne i tou toe puea sou ata. O le mo le tagata e pue lou ata, e tatau ona faanoi lelei mai e pue le ata ma mea faapena. Tulou lava, e le se mea taalo le mea lea o le sau a le tagata pue pue. Aemaise la, e alu e pue taimi o la e ta te le o steady. Ia ona mataga loa lea o foliga ma le post ma le mea la e fai. Ae pei e fiafia tele faaalia tana. Ua uma la ona ou faaalia aloaia, afai ua ou faamaloloina le tou newspaper, aua ne i ou, I have a right to agree or consent e fai ai le mea. E faalavelave, o lea lava e o atu e fai le le mafaufau. Ma le manao e pei e pule lava latou ia latou. Ia, o le tulaga lena, o le upu foi lea o le omai o lea ua tuuaia ai susuga i alii malu o le Malo lea e feaveaia ma puipuia lou saogalemu. O alii ma pulega a malu o le Malo lea e vaai au, they have rules to follow. And they also have rules to protect them. They have the full right Moi lava. for my protection. E le faapea e tuukalo, a faatonu loa e leoleo le puipuiga mo au, o Tulafono lena e savali ai tagata. Mo. Ae le o le fai atu o leoleo ae fia kiki i ai. O lau soli Tulafono. Ioe, lea foi na tupu le mea foi lea na tupu i Mulinuu. O le tiute o leoleo e puipuia le saogalemu ma le puipuiga o mea uma e feafioai ai le Malo. They have the full right to protect. And that's their job. Ia lea ua fai atu ia e fai mai e le pule. Tulou lava, ua outou silafia jurisdiction faaleoleo, e tatala le avanoa po o fea le siosiomaga. A gaioi loa le Tulafono talo, o le latou matafaioi lena, o le saogalemu. Moi lava. Ia, ou te le i maua la, ua gaioi leoleo i le tulaga lea o le fai atu lava ae fai lava. Ia, ua feai mai nei ia te au le camera, ou fai atu, sole, o le a le camera lea? Ia, ou vaai atu, ua tusi le ata o au i totonu o le Observer. Ua le puea ua tusi. Tusa la ua uma le pue atu, a lea ua amata ona tatusi ou ata. Oh, sole, faapea se sole ka fiola e. Ia, o le tulaga lena. O matafaioi lava ia, matafaioi faaleoleo. Ou te le palaina le tulaga o le faamoemoe o le a le latou tiute. Ia na foi te silafia. Puala, o le taimi lenei mo si ou saogalemu, na e silafia lo latou tiute. Moi lava. A foi tou te vaai i le mea lea e alu i le taimi lenei. Ioe. O le puipuiga, ia ona o lou tulai e taitai le Malo. Malo faafetai. I le mataupu lava lea, ia o lea na taualuga le tauaofiaga a le Palemene, ia i le lafo e momoli ai latou ni le latou fou malo. Ou te tau manatua na e tau faatuina i le faaiuga o le tausaga. A lea na toe faasolomuli lou finagalo. A lea la ua faataunuu. Ia e mafai ona faamanino atili. Aua o lea foi na molimauina, lafo mai foi e nisi ia te au le latou faatalanoa. O la lava e faaauau. Ia ae pei o lea ua uma ona tapui aua le nofo lelei ma le nofo fealofani. Ia, Tapuala ua faataunuu le faamoemoe. Ma e le toe i ai se isi laasaga ou te toe faamaninoa i le atunuu. Malie. O le a le mea uma sa ou tautala faaali i le atunuu i totonu o le Palemene, ia, ou te talitonu o le tulaga aloaia lena. Ma e le toe taumuaalo, E le toe solomuli foi le Malo, o lea ua see le vaa. O le mea lenei, leva ona tatau ona fai. Ia, moi lava. Sa tatau ona matou faia ma le nofoaiga lea na uma nei. Lea na matou omai ma le upu i le amataga, o le a sei ma le aa. Ia. E le i seia lava ma se mea. Lea la ua sei ua le kaseaia le kaseaia nei, o lea ua oo i le ituaiga mea, ua o toe faasusu aa ia. Ia ua tupu ai ma le mau aa. Ua tele aa ooooga. Ia. Lea la ua e vaai nei, ua le na o ni upu a latou o lo o matou aafia i le polokiki, a ua amata loa ona aafia tagata lautele. Moi lava. Ua sosolo, tulou lava, ua sosolo le tulaga o le aafiaga lea i itutino o le atunuu, lea sa oo ai i ai lau upu. Pau lava lea o lau tala, le faafofoga mai a le atunuu, o lou tofiga i le taitaiga o le Malo, e tatau ona ou tulai puipui le taitaiga o le Malo. Mani. E le puipui ona o lou tamaliiaga po o lou tagata po o lou itumalo. O lou taimi ou te tulai ai e tauave le atunuu, o le nofoa o le atunuu, e tatau ona puipui. Aisea? O lea la e lalafo mai o le feitai ia Laauli. A o ai Laauli? O le Palemia o le atunuu. O le taitai o le Malo. Malie lava. A lea na ou fai ai atu i le app. Ua tele lou le migao i le taitai o le Malo. O la lava la sasa mai ma lona vaai, faapea o Laauli. A o ai la Laauli? Ua leai lava sona popole i mea uma o lea sa ma vevesi ai ma fai atu, fai atu lava fai mai. O e faalogo i se isi tagata o se isi Palemene o le lalolagi o tulai ae ma faapea i se Palemia a sona atunuu ma fai le mea lea. Moi lava. Leai ma se isi. Aua e vaai i le mea i le taimi lenei, ua pei se vaisu. Ia. Ia lea la ua uma ona faataatia. O le mea sili ma le taua, ua ave i le laulau a fono faitulafono o le Malo o Samoa. O ala na o mea. Mani. Faasaga mai lea i le mea lea o le a fai. O le tali lena. Ua uma ona tupu muamua Tapuala. Ia. Faamaonia ai le le migao ma le le mafaufau i le Palemene. Faamaonia ai le le migao ma le le mafaufau i le Malo. Faamasinoga. Faamasinoga. A lea toe fai lava. O ai la e tatau ona fai? Sa ou faatali vaai o le tele o lou onosai. Ia. O lona uiga, taamilo taamilo lava, o ai la e faia? O au e faia. O au e faia. Lea ua fai. Moi lava. E la ua uma ona ave le faamatalaga ma le faamalamalamaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Amata le step muamua. Step lona lua, ia lea ua ou savali mai loa au ala ia i le mea e i ai lau pulega, o le pulega faatonu. E i loia sili ma leoleo ma tagata uma, lea o le a faasolo. Afai lava la e le gausaia e nei tagata, ia o le a tatou o loa la e faatino le mea, lea o le a faatino. Ma e le toe i ai se taumuaalo, e le toe i ai foi se mea ua uma ona faatonu uma mea e fai. Malie. Ioe, tuu i, tuu i aao o le Loia Sili. Se i fai la, po o latou, po o le Tulafono, e usitai ma limataitaiina i ai le atunuu. Malie. Mea tetele le Ofisa o Leoleo, ua faafia ona taofia lau tagi na ave. Ia. Ioe, vaai o la ua maliu si tama o Vaele, si ona toalua ma si ana fanau. Leai ma se mea na faataunuuina. Ia, moi lava. Leai ma se mea tasi. E tau sue nei le tagata na lavea ai le tamaitiiti lea. Avatu ai ma au i le faamasinoga. Ioe. E le faatoa fai. Ae fa i le lima mea tetele. La e taatia le tagi a le afioga i le alii Minisita ia Aiono. Faaleagaina foi o Aiono ia ma lona taimi. Taatia le mea lea i le va o le lavea o le tamaitiiti lea tuuai ia maua ma Vaele. Tauleaga isi aiga ia ma mea uma faapena. Mo. Taatia le tagi. O le sau o le tamaitiiti la e loka i uta i le falepuipui ia Sam. Ia. Tau mai, o lea na fai le taupulepulega, tulou lava, e faaoo le maliu ma le oti ia te au. E le i lotea lena mataupu. Ma le anoanoai o isi soligatulafono, e aafia foi lau faasaina. Moi lava. Ia, ui o lea, se i faasolo mataupu ia ua i luma. Leaga lea ua tapu mai e le Faamasinoga mea uma mo le faasologa o isi mea uma, o lea e faatali le lauga o le iuga i lou taumafai atu e saili le maliu o le tamaitiiti lea. E leai. Ma o lau tautinoga Tapuala leaga o lea se i faasolo mataupu. Ia. O le tasi lea mataupu e toe aumai ai i luma. Toe momoli mai lava i luma. Ioe. I luma o le Tulafono e saili le tamaitiiti lea. O le mea lea na ou alu ai nei i le maliu lea na ou alu e fai i Niu Sila. Na o ifo uma ai le aiga o si tamaitiiti foi lea na maua atu ua lelemo i totonu o le taaloga i falepuipui. Hans. Ia, tulou lava Tapuala, toeitiiti 10 ma ona tupu si aiga, si ona tina. Ona uso, ona tuafafine. E le o filemu nei tagata. E pei le matou feiloaiga faatoa maliu ananafi le tamaitiiti. Alu 2022 na tupu le faalavelave. Unsettled case. E le o toafimalie si ona tina i saili po o ai na faaoa le manua ma le maliu si ana tama. O mea la ia, o lea e tutupu i ufi tino o tagata nei e leo malolo. Leo malolo. Ia e pei e faapena se faamatalaga i le taumafai pea, ona o le tulaga la lenei o le tau faamaninoina o le mea lea e tupu, ma o talitonu lava, ia, e taunuu le aoaoga, ma ou te le manatu e taofiofi ai i. Aisea? O le ituaiga mea la lea e tupu mai totonu o le Palemene. Ia o le fai atu lava, fai atu lava, fai mea ufiufi, fai mea ufiufi. O le fesili, i le taimi o saofai le faigamalo o le Tuilaepa, o le a le latou mea na fai i mea ia? O le a le latou galuega na fai i le fualaau faasaina? Ia. O le a le latou mea na fai i le mea lenei o le tele o tagata sauaina ma tagata maliliu? O le a le latou mea na fai o lea faatoa taloka tagata e 200 tagata i le aisa? Se i vaai i le mea matautia. I le tele, leai ma se mea. A ua leva ona tupu. Ioe. Le anoanoai o faafitauli i le Matagaluega o Leoleo. E alu alu lava le loloa fai la. Alu alu lava le maua se iuga. A ua vaai le case lea a le tamaitiiti lea e pisa nei. O ai la na faia? Ia, ona e a, ua aafia ai i latou o lea e i luga o faatumutumuga o le Malo. Ufiufi. Ia, e le a le afaina. O lau tala Tapuala i le mataupu, taatia laia lea ua uma ona fai le faaiuga a le Malo. It's now in the laws and the court's hand. Tapena mea uma ona faatino loa laia. Malo faafetai. A o i ai ai i mataupu nei lau Afioga, na agiga i lou finagalo le lou taumafai atu e faamanino i le sui usufono o Faleata 3. Ana lafoga na fai e le taunuu lou tulai mai avea ma Palemia. Le la sa i ma lau saunoaga pe na taumafaia. Ae i ai la le fasifuaitau lea na ia lafo mai i lau Afioga, pe umi. Ua i fale le matega, ona o lea e taoto le faamasinoga, o lea foi na aafia i le taupulepulega, o le atunuu la e matau galu. Po o le a le uiga? A o le a se taofi o lau Afioga? Aua e le tatau soona lafo, ae pei o le lafoga lea ua aumai, pe umi. O lona uiga, ua matafelefele le manatu o tagata i le mataupu lea. E le pau na o lana tala na fai e le umi. E le i atoa se masina o le faigamalo ae sau le Observer lana tala lena. Le Observer lea. Le alii lava lea, ua tasi lea pele a le Observer o le alii ulupoo lea. Ioe. E fai lana tala lena, ua faalua i i, a leaga lea ua fai i totonu o le Fale Fono. Ia, o le tali a le tagata, ua le iloa po o le a le tali e tali ai lona mataga i ana upu na fai. A, lea ua uma ona fai mai ou te le Palemia, ae fai mai e le umi. A, ua le iloa po o le a le tala o le a fai. Ioe, ua fia ni ana folafolaga e fai. Ia. A fai nei le miliona, e Samoa lou itumalo, e leai se mea e tupu. E muamua fao e saini le konekarate o le miliona. Ia. Mo. Ia, ma isi na mea ma lana saunoaga, ou te le amanaia. Lelei. Ia, aua e uma le soifuaga, Puala, uma le soifuaga na e go nowhere. He's a lost man. Uma le olaga nei na te le iloa po o le a lana mea la e fai. Ioe, e wanderer, e mo le tagata e le iloa po o fea agai i ai. Ia. Latu i lea mea malepe, latu i lea pati ma sofa, alu ifo i taape. Ioe. O le ituaiga mea lena, e matuai le iloa po o fea agai i ai. E foi lena e faigofie ia ia na lafo, talanoa mai i mea mafai na na faia. Ia. You know, Mo. E pei fai lau tala le o atu, lau o atu i tai. E i se isi o latou na i ai se commitment tai pati la i tai. E i se isi o latou, leai ma se mea tasi. Ua galo le aso na na o atu ai. Tau sue atu se avanoa. A la ua i totonu Toluono, Papu Vaai, Nonolevao Miliamu, Lafaitele, ia mai sue le avanoa. Tonu. Ae sau nofonofo i ou talane, ua tuai atu. Faatoa oo atu lea? Ioe, a la e tau o atu, na o atu ma le latou 2000 ma povi. Ioe, o atu e aioi ia Tuilaepa. Taimi na la te fofoga alii. E aioi e fia oko i join the party. A ua uma ona fai lau tala ia Tuilaepa, ua atoa le numera 35 na valoia. Atoa lea ua i totonu Tuiloa ma isi, ma Galuvao Viliamu ma le isi vaega, ma Lafaitele. Ua tuai atu la le toatolu lea. Ia, uma loa laia tali i ai, tali masani lava, aiga sa taatia mai. Ioe. Toe foi. Ia na ou fai atu laia, faafefea le latou povi ma le 2000 lea ua aumai. Fai mai Tuilaepa, me fai le tatou meaai. Ia matou ai lava lea o le latou povi ma le latou 2000. Ae le talia. Ia ona o loa lea faatu mai le latou tautua pati. Ia. Ia. Malepe loa ma le tautua. Na iu lava le tautua, ona o le tautua. Faiva o le pati na, na o le tautua, e le i oo i ni malo. Ia, ua nei la, uma tiai. Ia, faauluulu mai loa. Faauluulu mai totonu e sau e. Oh, ia ua vaai atu i, oh, sole. Ia pei o le tama foi. Ia. Ae le iloa faatu se pati. Ia. O le mea sili na, o uiga ia ma tagata, tulou lava. Faamavae si alii o tai o Liiseu. Tulai, fai lana faamavaega i le aso mulimuli. Moi lava. Leai ma se leo o le taitai ia Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai. Se fai se upu i si nei tamaitiiti. Faafetai lana tautua. I si nei alo o le atunuu. Ma le tagata na tulai e finau ia le Vaega Faaupufai. Leai ma se upu. O a la foliga o lena mea i ituaiga tagata faaaoga tagata faapea. Samoa, silasila la i ai i le iuga o latou uma nei i totonu. Na ona oo lava i le taimi e kipi ai oe, kipi loa. Malie. A o se tasi foi se upu. O na kua le fai sau tala se i faatali pe mate i ai se faiai o se isi o laualii. E fai se tala lenei. A o le failautusi foi. Ioe. Leai ma se isi, se i ai se tofa, i faapea, ia sau ia ina alu. Totonu o le Palemene o upu faaiu upu ia la. Ia, mo. Ia ua ou vaai, talofa e. Matua leai lava ma se isi e i ai se mea se manava. A o tai o Liiseu, tagata la le fai le fatu. Ia. Ioe. Faamavae, a fai sa sese muamua, faasao. Manaia. Fai sa sipa le lamaga, sala i le maga. Faasao. A lea ua fai. Manaia. Ia na ala ai ona ou toe tu ifo lava i luga. Faamalosiau i le uso. Fai atu, alu. A ia e alu ma lou mautinoa, matou te o atu e lalago lou faamaoni. Aua foi o tulou lava. Ina o taimi o ou mafatiaga, e te iloa le tagata e moni le alofa ia te au. Moi lava. O le tulai, ua tagata leaga e le galo. Moi. O le taimi e te aapa ai faapea Tapuala, e sapo mai le tagata ua lavea. Moi lava. A, e ituaiga mea la, sale. Leai ma se isi, ua ituaiga taaloga, ituaiga taaloga la lea, dirty game. Polokiki leaga lena lea e puipui ai nei le atunuu. Ia, e ui o lea, ia, o le a tatou mataitu. Manaia. Aua e le na o tai e Liiseu. La ua amata ona fai upu ga. Ai lo se isi o koe fia alu, alu e koe. Faamata fai mea fali. Faamata fai ua kalui. Faamata ona kalui. Ioe, e le mafaufau, sole, mo le taitai lelei ma le taitai alofa, lau fanau e, o uso e, o maia. Ioe, o maia o lea lau malolo e sau se isi o outou. So ua atu lava mea fai pele a ua le tilotilo i ai. Ia, o le pisa mai nei, o lau taitaiga ua faatusa au ia Hitila. Ia, o upu na lea e sau e le aualii. Sole, o latou mea, o latou mea tonu lava lena la e fai. E, o le agaga ia o le faamaopoopo. Ae silasila i ai i le sau a tai Eliseu. Malie. Sau ma le atoatoa o lana fono muamua le matou pati. Tulou lava. Atu ia, welcome to the family. E vaai atu lava i le sagisagi fiafia o si alii. E tufa loa ma le matou lafo. E leai sona taeao ae maua lana 300 tala Niu Sila. Fai mai si kama, fai mai si kama solo. Ka alu ou le HRPP, so le ke ka ua leai se tupe. Le iloa le kuelaki. Ah. Ia, o saafiafiga na. Ia ma le faamanuia, a o le tapena, tapena fiafia lou Manaia. Ae le iloa pe te i ua alu se isi solo faamavae i le fono le aso Soo nei. Ah. Ia, e le natia, upu sao lava, ia lea foi e faafofoga le Atua i le tala. Ia, pau lava lea o lau apoapoaiga i tulaga uma o lo o tutupu mai lenei taimi. Vaai le mea e manuia ai lou itumalo. Malie. Afai ua e le malu i le mea la e te i ai, alu i le fale e te malu ai. Mo. O lau lea tuualalo. Aua foi o le taimi lenei, lea ua lea ua ilo vea mai loa taia. Lea ua tatou iloa tonu lava le tagata e alofa ia te oe. Pe mafatia, pe te manuia, pe te afatia, pe te puapuagatia. O le tagata e alofa ia te oe, o le tagata e tu i ou talaane. Mo. E ua e vaai la i le taimi. Tuai le popole lava, tuu lava oe e te feausi afai o le ituaiga mea e leai sou, e leai sau pau faaola. Kiai, kiai ai oe i le totonu o le vasa, lea ua e pau i fafo ma le vaa. Ioe. Ia ae, a tou tapuaia. E le ni o faaola a le vaa a le aualii. E le o i se vaa. O le taimi nei ua goto le vaa. E no ua leai se vaa. Ioe. La ua sue le pafa'i a le tagata ia e pipii ai. Aua la saunoa mai lava o la e matua maopoopo ma malosi. Aua le faavaleaina le atunuu. Ae matau uma. Faapea o lilo i lalo. Malie. Faapea o lilo i lalo le mea la e tupu. E latou te iloa le mea e tatau ona fai. Tutusa lelei ia ma le iuni lakapi a le atunuu. Ia. Tutusa lelei, sui le pulega. Ia. A o le faalavelave, e leai ma se isi e i ai se mea i le manava e tulai e fai. Ma le mea mulimuli, e le o ni tagata e ono taitai. Ia. Latou uma. They are followers. They are not leaders. O le aoaoga lea e faataitai i le taimi lenei o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tapuala, o le a le mea e tupu ia te au taeao? Tapena le isi tagata. Manaia. O le upu foi lena na ou faamamafa i le matou fono lenei. Ia outou tapena, e le laitiiti faufauga nei e agai mai ia te au. Mo. E laitiiti, tapena. O le a le mea e tupu ia te au taeao ma toe lupe taeao, you ready to go, move forward. Manaia lava. Aua tou te popole, tapena e le Atua le isi tagata sili atu, sili atu ia te au. Mo. Ia, atu e tapena la lea. Mea lena e le oo i le taimi lenei. Ready, just be ready, be aware, be prepared. Sa scout foi, oh. On my honor, do my duty to God. Be prepared. Lea la ua tapena ai ma Motopuaa ma Tunumafono. Ioe. Ua lea ua faatauto e avea ma Minisita Lagolago. Faafetai. Viia le Alii. Ia, talofa e. Tunumafono, leva lana tautua i le atunuu e ala i mea eseese. Ioe, ia, faapena foi Motuopuaa. Ua tapena foi le, e oo foi la i Motuopuaa, tulou lava. O, tulou lava, o le au fou uma nei ua omai, Tapuala o lau lea mau. O tagata nei i totonu o lou, o lau faamuamua e ave i ai le palepalega, le faafailelega, faafaileleina. Aua foi lea ua ou talitonu ua amata, Tapuala ua uma lou taimi. Ia, saunoaga. O lea ua ou taunuu i le taunuuga o lau tausiniga, ua ou taitai i le atunuu. O le a la lau mea o le a fai mo le isi tupulaga lea i tua atu au? O le tapena le isi taitai mo taeao. Moi lava. O le faatomuaga lena o lou faamoemoe. O mea uma ou te iloa ma lau taitaiga i le taimi lenei, pe o te pese, pe o te tatalo, pe o te ote, pe o te faatonu, o mea uma e tapena ai latou. Moi lava. All part o le journey lea matou te alu i le taimi. Ioe. O le tapenaga lena. Pei foi la le taunuu mai o Motuopuaa ma Motuopuaa ma Tunumafono. O laua ia tagata mulimuli la ua mai totonu. E omai tilotilo ma vaavaai ma tilotilo i tu ma aga o lea e faasolosolo ai le aiga. O le taua lena. Matou ia e toa 20 lea na sao mai. Ia, ma matou nei sa saofafai i le Kapeneta muamua. Leota, le sao mai si toeaina o Leota, ia, Toelupe, Mulipola ma au. O matou nei sa saofafai i le Kapeneta. O le a le matou mea e tatau ona fai? O le faasoa i uso ia faatoa saofafai. Vaai la le faasoa ia Motu, ia ia Moefavoo. Afi fou. Ae 100 horsepower. Vaele. Bo. Vaele. Sa ou filifilia Vaele e avea ma au Minisita Lagolago o le Ofisa o Faatoaga. Ae sa ou filifilia foi e avea ma Taitaifono o le Komiti o Tupe. Atoa lele 6 masina o ma spa ma Vaele. Ua ou faatulagana uma i ai le mataupu. Le a le tala a le aualii uma ai sa i ai, including Tuilaepa, one of the best. Aisea? Tagata fou e faasasao lelei le tamoega e tamoe. Maimau. Ia. Maimau le uso. Ae pe faapena se tala. Taunuu mai foi la Motuopuaa, ia, la ua e faafofoga ia Motuopuaa. E maeu foi le tofa Motuopuaa, sa taua ma aiga. O faamoemoega na e leai se isi e vale. Tama fanau uma, e oo foi la i le tulou lava, pauga, tonu uma le Kapeneta. Latou uma la ua pale mai loa, omai loa saofafai i tofi Minisita. Ia o le a le afaina ia matou ia na fai mai le aiaiga atu. Nai toeaiina o Seuamuli ma ma Apulu. Ia, ia. Fai atu ai, ia, e le mafai ona faagaloina lea tulaga leaga o le nofoaiga a Tupu muamua lena. Ae sa matua oo i ooooga i luitau o lena foi taimi le mea. E lea la ua taunuu mai nei i le nofoaiga a Tupu e lua. Aua o le nofoaiga a Tupu e lua lenei e le Faatuatua i le Atua Samoa. Faasoasoa nofoaiga a Tupu e tolu. Ia me oo fia lava nofoaiga. A fea la le kupu muamua? O fea la o i ai le kupu muamua? O le kupu muamua le. Lau Afioga ona o le taimi faatulagaina. Ia, manatu foi ua lologo le fua ma le pao i le faafofoga maua a lo tatou atunuu. Momoli foi le agaga faafetai e tusa o le tali faaaloalo a lau Afioga. Ia ae lafo atu ia lenei toe laolao, ia ona o lea ua tae i le siui o le ta faatalanoaga. Ia, o lea o le a taunuu mai le Palemia o le Malo o Niu Sila. Ia, e manatu foi e manaia ae taualuga i ai sou finagalo, ia aemaise le tapenaga a si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Ia, e i ai si mataupu lea na ou manatu Tapola ae ta te le i oo i le ta mataupu mulimuli. Nei. O le tulaga lea ou te molimau atu au i le tufaga 150 o lou itumalo. I. Ah. Ia, o le vaaiga lea na ou vaai ai i lou itumalo, ua matuai toatele ai isi tagata ua o atu e lesitala i lou itumalo sa le lesitala muamua. Ia, na ou alu le uso analeila, na ou loto e fia vaai i tai, i fale o le palota, lesitala o palota, po o le a le foliga o i ai. Sole au alu atu, se pei lava o le masina fou, palota tele a le atunuu, sole. Ala se tumu, sole. Ma le fale pepa fanau? Ia, a ou sau i le maketi o i'a, o la e tau malepe atu le faitotoa o le o le falepepa fanau. Sau lava lea ou vili atu i le afioga i le Minisita o Faiga Palota. Fai atu, ua e vaai la i le mea lea ua faatoa iloa ifo nei? O le matuai toatele o tatou tagata E le i resitala. E le i o e resitala. Ae na tau loa le resitala le maua sau 150. O lea faatoa o tagata e resitala. O le itu taua Tapuala, o le faamaite. Ia. Ma e taua tele la le mea lenei. O lea lava e tau tuli tatou faamaumauga faamaumauina o fuainumera. Ou te iloa e tele se fesoasoani mo le Matagaluega lea o Fuainumera. Fuainumera faamaumauina pe a uma nei le tatou tufagatupe lea. Sa manatu foi lea faapea e faafaigata le tulaga o le tufaina. Ia. Ona o le popolega o le Malo, ia aua ne i sau maua lau tupe i i, maua lau tupe i o, maua lau tupe i le isi itumalo. Ae laga le mea lelei o mea tapena lelei. Ma o i lea ou te iloa ai, o lo o lava le tapenaga a le tatou poloketi, ma o lo o i ai le atamai i tatou ofisa tutotonu. E leai se ofisa o tufa ai le 150, e leai se laptop, leai se computer, matuai update system uma le. I lau vaai i mea ia e emoemo mai nei i luga o Facebook. Ma o le itu taua lena i lau matau. Ma ua ou vaai foi, ua nofo uta tagata, e le mafai ona e sau pepelo lau tupe i e toe atu e pepelo lau tupe i o. Mo. Nei le afiafi ua logoina mai au i lou itumalo, ua maea matou i Savaii. Aso Gafua la, e omai e faasolo i nei Upolu. Manaia. A o le itu taua Tapuala o le mataupu lenei, ua faasafua le faamanuiaga mo tatou aiga uma lava. 32 miliona 250 afe lea ua faaalu i le taimi lenei mo tatou tagata uma lava o le tatou atunuu. Ia, ona ou manatu lava lea atonu e taua tele le taimi lenei i le tulaga o le faatulagaga mo nisi mea faapea mo le lumanai, a ua i ai le tatou system. Ia, manaia. O le a le mea e tuu ai? O le a le mea e tuu ai ae oo foi i se isi taimi faapea ua toe manaomia se isi fesoasoani e le gata i te ua tupu se faamai tele po o le a se mea. O le a se faafitauli i tulaga, tulou lava, i ni mea tatou te le matauina ma mafaufau. A lea ua i ai le auala e fai ai. Manaia. O lau saunoaga i le tatou taligamalo mo le taunuu mai o le Afioga i le Palemia o le Malo o Niu Sila, ua tapena. O nei sa fono uma ai le Komiti atoa ma le Kapeneta ma le High Komesina a Niu Sila, tapena ai loa le polokalame. Taunuu mai le Afioga i le Palemia i le ta o le 10 i le afiafi o le Aso Sa. Mai loa sao lona faletalimalo le Aso Gafua, ta le 8 ua vaai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, na afio mai loa lea e fai le tali faaaloalo a Samoa i luma i luma o le mafale o le Malo. Faamoemoe e fai le tulai faaaloalo ma sisi ai le fua o Malo e lua, Niu Sila ma Samoa. Fai le tulai faaaloalo. Ona tapena loa lea o lana faafoe tupu. Aua na oo mai lava le Ofisa High Komesina Niu Sila e fia fai se suafa o le Afioga i le Palemia. Ou fai atu lea i ai, o le a le mafuaaga ua finagalo ai le Palemia fai lona suafa? Fai mai ua talosaga mai lava ia. Ou fai atu, faafetai i le Atua ua talia le tatou free visa pe a fai. Matai mai ae visa ma tatou. Ia ua iloa foi o le taimi lava lenei. Moi lava. A tau a gau mai loa togi ai. E iloa foi le mea lea faapea, e ua ou tapena la i ai. Manaia. O lou tiute e faamatai Samoa. O lou tautua mo Samoa. Mo. Ia, o lau tautua muamua la lea, ia faa-free visa loa Samoa. Manaia. E le toe i ai se isi taimi. Manaia. Toe iloa foi leaga lea o le a fola o le tulaga faaupufai o Malo, political relationship and culture relationship, lea o le a fai. Ia, e le faaitiitia ai le agaga faafetai i le afioaga o Apia, ia foi ia Alosina ma le Vainalepa, Vaifale Salevalasi, Malu i le Faletolu, nofo ituaiga ia Tuisamau, Tuiletufuga ma Tuiletufuga, aemaise foi Tapaau ma Aiga, Upolu o Tofiga, lau Afioga i le sui usufono. E tasi lena sui usufono. Taitaifono. Ua poko ae ola. O fiu le aualii ia e fekosoai solo. Tiatia aga o le suafa na o lau kama. Leva ona tautua le Ofisa o le Fono. Lavelavea fai si tama o mea valea a le isi aualii. Tuuai ai fua. Io lea, ua ave le faamanuiaga. Sau ua faipule. Malamalama i Tulafono Tumau. Ioe, lea lava la e vevesi solo le au fia taitaifono e ala e aka-aka-asitia. Lau taitaifono ke malo. Ma la e saofai faasoa le 10 miliona a lona itumalo. Ala e faaaugaga solo atu le au pai ako e see mai lalo. Ia, momoli le agaga faafetai, tapenaga uma, ia, ma lea la ua tapena o le taimi e fai le saofai o le toeaina. Teu faa-Samoa. Tapena teine o le vine ula. Ia. Ioe. E oo loa foi teine o le vine, tele mo se vine moto. Na o vine pula. A la vaai la e, o le a taumafa mige pula ai le Palemia o Niu Sila. E teu la i o i le STA fale. Ia e faafeao mai e le itumalo. E, momoli mai le nofo. Io, la la mai mo le fale vai mauga fa e momoli. La kako vai foi ni mea matautia. Come on town. They own the town. Kumu foi malo usu ma. O vati atu i le tufuga fridge foi le tatama foi le paparazzi. E. Ai sau mea sese. E. Faamamalu. Faamamalu le mea e tala masinei e le toe maua. Mo. Ia, o ai tatou, tulou lava, o le Palemia o le Malo o Niu Sila. Faafetai le faaaloalo. Ia, e na mai loa laia o le a huu lelei lona tino i le fanuu Samoa. Fai lona pale fuiono po o sona tuiga foi, pule latou. Ia uma loa foi ona fai fafo o tupu, e tapena foi le tatou tulaga masani. Tapena faatasi e le tatou Malo ma le afioaga o Apia. Fai lana sua faatamalii. Ioe. Fai lana sua faatupu faafaleupolu. Ioe. Fai le ava faatupu. Avati. Tatou o e oto le lauava mumua o mea e gata ai mea. Manaia. Se o Samoa ma Niu Sila e. O Niu Sila na vaaia tatou. Ia. E ui ai ngai latou mea faaletonu i nai tatou toeaiina na tupu le mau ia ua tea na taimi. A o le taimi lenei e tatau ona omai te le iloa pe fia le tusiaki lea o le a saini mai e Luxon ma tatou. Aemaise le free visa. Ia tatou tapuaia. Tai. Ioe, ia na uma loa laia, fai lana tofa. Mea a tatou, o le tatou faaaloalo lea. Ai se vala lelei e fai ai le taui o le toeaina. E vai se ie memea lelei, aua tulaga o le faamoemoe o lana tofa, ufitai mea uma. Ia ma se manufata. A uma la ona ou fai atu i le tufuga ma tuu i le tufuga. Vaai se alafa lelei. Se tulaga o se manu ua leva ona pefu ai le fale Vaimauga e faalalo mai. E aumai lelei aua e kalamasigei. Fau tatou fata, fai e mamalu. Fai mamalu faiva, o le aso ua e le toe maua. Ia ma le isi mea, o le tamaloa, o le lalolagi atoa. Ia. E pa mai le misa la e fai i Iran ma o. Ae ese foi le tatou faaaloalo lea e ave i le Malo o Niu Sila. Tau ia tatou lea ma le tatou faigamea. Ia uma na feiloai lea ma le Kapeneta, fono ma le Kapeneta. Ia ona o lea e tatala le tatou maketi lea e tau tau fao nofoa ma ma faleoloa. A maea, ona faasolo ai lea o nisi o asiasiga i le uafu, o le liki a tamaiti aoga, ia, o taaloga lakapi, ia ma le asiasiga i nisi o kamupani Niu Sila le i nei. Faapea e oo i ai le asiasiga, ia ona tuuvaa ai loa lea o le afioga i le alii Palemia. Palemia mo fafo. A o le fuafuaga lava ia, ia, ua taualuga lenei masina i le asiasi mai o le afioga i le alii Palemia o Niu Sila. O lea ua vaai atu o lea ua tali ia Vavasa i le tusi pulotu. Ah. Oi? Lea ua fai Vavasa i le vaai le falemai. Oi? Se mea faapena? O lea ua faailoa mai le tali a Vavasa i le tusi a Susuga Pulotu lea na ave i ai. O le mea lena na popoe atu foi i nai na tamalii o le atunuu. Ioe, aua le alu i taiga. Lea e fai atu pea lau tala. Fua le tā i le tea, fua le mea e mafai ona e faia, ae oso paga. O ituaiga mea lena la e alu atu e faaleaga au ia ia Palemia. Ioe. O malamalama o Vaovasa o le po le Palauli. E malamalama lelei lava Palauli mo matai tau faavalea ma ola faapea i o. Ioe. Ae soia ia. Soia ia atonu e alualu lava aoaoina. Ioe. Ia ae talosia. A ua uma ona fai lau tala. Ia e fai pea au mea na ma e tofa i ina. Ma e lagomau ai i ina. Ioe. E lava e apo atu pea le apoapoaiga ma mea uma, a o lea e vaai atu lava o la lava e fai mai lava. Ia, ae taatia ai faapea. Malo faafetai. Ia, ua manatu ua taualuga le ta faasoa. Ae manaia lenei laolao aua le Ia aemaise o le aga atu lea a le tatou atunuu i le malae vaalele. Ia e mea masani ai le tatou atunuu. Se laolao lelei ia ma taualuga ai le ta faasoa i se faamanuia mo le tatou atunuu. O le aso Lulu lea na tea nei, Tapuala, na uma le fono a le Palemene, matou omai fai le fono a le Kapeneta. Toe faafoi uma ai le teugaai i lalo o le Matagaluega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo. Our Beautification Committee is now back to the Tourism Authority. O nei le itu. O le teuga o Samoa, ua vala eseese solo e vaai e LTA, toe vaai e le Siosiomaga, e ese le tagata e moa le vao, ese le tagata e salua le vao, ese le tagata e ave le vao tea i le lapisi. Ua matua mata felefele le pulega. Ia lana i ai le tulaga, toe faafoi uma ia le vaaiga o le faamatagofieina. E toe faafoi le mea lea o tatou teugaai, faitauvaga teugaai. Ia, a o le tatou atunuu lava ia, ua uma ona faatulaga taimi o teugaai. Malie. Vaai le tatou joke o me tele le galuega na fai. Pau lava la le mea o le faamanatu pea le tatou atunuu. Samoa o le atunuu e i ai le pulega mamalu a alii ma faipule, faipule. Fao aai ma aai o mea uma e faigofie ona vaai. Ia, e avatu pea le tuualalo leaga o le tatou ala lea i le malae vaalele. Ia, mo le maimoa mai a tatou atunuu. Moi lava. Tofa malie foi Taitaifono o Fono Faavae, ia ma le paia ma le mamalu o le pule mamalu a alii ma faipule. Ia, o le faamatagofie lava o le talalelei ma le talaave. Tulaga foi o le taunuu mai o tatou malo. E le faapea foi na o le Palemia Niu Sila tatou teuteu ai. O aso uma lava o lea omai tagata tafafao maimoa mai fafo. Manaia. Ia ma le faamoemoe, ia o le igoa tauleleia ia ma le matagofie o le mea taua. Alo. Ia. Faafetai tele i lau Afioga i le Palemia. Faafetai i lou taimi faaavanoa. E ui lava ua tele lou tuatuanoa, aemaise foi o le le maua se malologa. O lea faatoa mavae atu le fono. Ia, a o lea lava e maua lo matou avanoa. O faalogo i le isi aualii lea na taua le ta polokalame. I. O le a le la upu na fai i le ta polokalame? O i le fola o le fala. I. Ia, o lea ua fai mai ua fesuiai igoa o le ta, pei foi lele ua latou matau mai ua toe fesuiai, pe ua toe lalaga le fala. Ah. O le a tonu la le uiga o le latou faasea? Ia, ou te le o mai, pei ua le fiafia ua toe fofola le fala. Ia, o le taua lava matau, sa soa le pule i le amataga se i tau faatu le faga po o fea agai i ai. Manaia. Taimi la lenei, o le fofola gafala. O lea la a ta fofola le fala, ae taai ai a latou fala. O le fofola atu le fala e taai mai ai. O le mea sao lena. Ia. Afai la e fesiligia aisea ua sui ai le igoa. Sa taoa lava le tulaga, soa le pule, soa le pule ia mautu le Malo. Ua tu le Malo. E le toe soaina la se pule i upufai o Malo, lea ua tu le Malo. Ia. A o lea la ua fofola le fala. A Tapuala. Ia. O le tafola gafala la, e taai ai ma latou fala. A le salamo, ia o le taai mai le fala. Ua foi, tatou o ai upu ua uma ona fai. Malie. O le taai gafala, ona la maua le tagata. Lea na saunoa ai. A ke popo. Saunoa ai le toeaina. Pei ia la maua se isi. Ia, tapena lelei mai tatou treason. Tapena lelei mai tatou fou malo. Malie. Tapena lelei mai mea uma o le le mafaufau o le atunuu. Tapena lelei mai le le migao i upu ma tala felafoai ia Samoa. E le gata i le Palemene. Moi lava. Samoa atoa, mai faafeagaiga taulagi. Paia ma le mamalu o Samoa o lo o lala ma papao i atunuu mamao. Ua tumu le fua. Mo. Ua matua oo i ooooga. Tele avanoa e le fua se tapu. Ui o lea, ia, faafetai Tapuala. Matau atu leaga o lea ou te vaai atu e i ai au fuafuaga o le afiafi. Tasi lava lau vaai atu i le lua mai foi ma le tama Sa Tuala. Pe i ai se mea e uma 2000 ai. Ae momoli le agaga faafetai tele. Maimoa mai foi i si o tatou atunuu Samoa i ona tulaga faalupeа. Ia, viia le Atua. Faafetai o lena e aoina pea le masina i le tapuaiga mau a Samoa. Momoli atu foi le faamalo ia ma le agaga faafetai i le usugafono a tama uma o le Ekalesia EFKS i susuga i toeaiina, toeaina faatonu. Ia, e le i lava se taimi ona o lea sa feagai ma le Palemene. Ia, e faamalo le fai o le faiva, faamalo foi le onosai. E le gata foi o lea, o nisi foi o Ekalesia uma sa feagai ai, tulaga o fonotaga ma mea uma sa faafeagai ai. Avatu foi le faamaisega, malaga a le maliu ma le oti i nisi foi o le tatou atunuu. Sa faapea lenei vaiaso, o lo o i ai nai tino maliliu o lo o taooto nei i Motootua ona o faalavelave faafuasei. Ia, taupule nai taotoga e fai i le vaiaso fou, faamaise. Faamaise le Atua i aiga, faletua, tinā ma fanau, aemaise taitoalua. Ia, o lenei afiafi, momoli le agaga faafetai, faasausauga a Samoa i tulaga uma, mai ona ao seia ona iu. Faapena foi ona momoli atu faamaisega, le foi sa avea ma Kovana Sili, le Malo o Amerika Samoa, ia Lolo Moliga, ia, aemaise le faamaisega i le faletua ma le nofo alo. E mafai foi ona galo le soosoo tauau a lea auauna. Tatou va faafeagai ai aua Tutuila ma Manua. Faamaise atu ai foi i lau Afioga i le Kovana Sili ma le Lutena Kovana, aemaise le Peresetene o le Senate ma le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Faigamalo, ia ona o le tuua o le Malo e lea foi taitai iloga o le Malo Amerika Samoa ua valaau i ai le Atua. Ia, manuia le afiafi Tapuala. Ia gase toto ou ala. Ia ma ia tumatila le tulaga aua foi le faamoemoe o mea uma o le a feagai ai le faaiuga o lenei vaiaso. Tatou taupuleola le vaiaso fou ma tatou faasolosolo i le tatou taligamalo ina ia sao mai i maau ma manuia le faigamalaga mai a le Afioga i le Alii Palemia o le Malo o Niu Sila. A ia manuia tele le faaauauina o le tufagaina o le 150. Alo. O ai itumalo uma o maua, ia viia le Atua. Ae onosai, onosai e oo atu lava le faasoa i tulaga o lo o faasolo ai tulaga uma o le tatou faamoemoe. Manuia le afiafi Samoa, ou te alofa tele atu, soifua ia ma ia manuia. O le tatalo foi lea a le tatou atunuu, faaleoina, e faafualoa pea lou soifua lau Afioga i le Palemia, foe mai lagi lau tofa aua le taitaiga o le tatou Malo. Samoa e, o le la ua taoto atu i paga, i ulupaga tia o le tautiaga o lenei afiafi, tusa ai o le saunoaga ma le malelega a le Taitai o le Malo, le Afioga i le Alii Palemia i le polokalama lenei, Fofola le Fala ma le Palemia. Ia, faafetai atu i lau maemo mai. Faafetai foi le auaunaga a le Televisa a le Malo, le TV9, ia ma le upega tafailagi ua oooo atu ai lenei auaunaga ma lenei tautua i itu e fia e le gata i Samoa nei, ia faapea foi tafa e fia o le lalolagi. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Sopo i ai lo outou soifua ma lo matou ola, aemaise foi le soifua o le Afioga i le Palemia, ae mo le taimi nei, manuteleina lau faasausauga Samoa, tofa ia soifua. Soifua ma ia manuia si o tatou atunuu.